Sekarang. Oh, memang harus diberantas, Pak, kalau Ya, memang mamanya itu mesti diberantas, Pak. Mati dah gua. Sapu. Contohnya umpamanya muntaber tuh, Pak. Nah, tuh pinggir jauh dah. Itu kalau kita berantas itu sehat. Tulungin Lah, aku. Gimana sih, lu kan udah beliin pacul. Tuh. Tolongin apa, Bang? Ini yang berantas penyakit. Mbak, Nur, Kenapa? Saya tuh bukan cerewet. Yang namanya atasan wajar aja memberi saran kepada bawahan. Benar, benar, benar. Bapak jangan merasa tersinggung. Saya ini sama mertua kok ngomong suka songong, itu bukan karena tugas. Betul, betul. Lah, kita ini sering diinstruksikan sama Pak Lurah, coba belajar disiplin. Arti disiplin itu luas masalahnya. Disiplin tugas, disiplin di jalan, disiplin pembicaraan. Disiplin. Yang namanya kita sebagai aparat keamanan. Benar. Gue juga nggak namanya nggak ambil hati kepada lo orang. Jadi jangan diambil hati, siapa yang mau diambil mati. Bukan hati kebo mali. Jangan gua tantang mantu nanti anggapan lu songong sama gua. Gua sih nggak begitu. Benar nggak, Dur? Ya nggak? Hah? Pak, Ini Mali lagi mau ngomong salah mertua sama mantu. Dia sering santak pongon sama gua. Gua sih nggak ambil hati. Wajar. Yang namanya mantu sama mertua tuh saling komunikasi. Ini kayak ngadu perkutut lu, Nur. Ya maksudnya biar supaya klop begitu. Iya, karena biar dia muda, biar mantu, karena pangkatnya lebih tinggi dari dia sama kita. Iya nggak? Benar. Nah ini. Nah sebaliknya juga lo ya. Berarti gua ngomel, sering marah. Itu berdasarkan peraturan tugas. Lu kan atasan. Gua berdua ini kan Bawaan. anak buah. Iya ya. Ya nggak? Tahu nggak lu anak buah? Maksud lu apa anak buah? Buah apaan? Gua ninja. Ih, mampus lu. Iya, jadi kalau misalnya dapat 100, lu gua ini surang 40, lu 20, itu baru atasan yang bijaksana. Nggak bisa. Berarti tanggung jawab gua nggak pol kalau begitu. Nah sekarang ini Pak Lurah manggil berkali-kali, ini masalah apa nih? Ini rasanya ada yang telat datang. Buktinya RT belum datang. Gua boleh bikin. Itu yang masalah si RT juga, dia sering telat, Panjang umurnya tuh. sering terlambat. Ngepel ya? Sebab kalau tanpa Hah? Ngepel. Perlu tipis mungkin dia pel tiap hari. Ini gini-gininya. Dari mana Pak RT? Baru sampai kok telat amat? Hmm? Kok telat amat baru datang? Kemarin kan suruh. Lah, suruh apaan kali? Nyuruh apa? Bapak ngomongnya kurang keras. Depan toko Redin itu. Lu tadi itu saya tanya, Pak RT telat amat baru datang kemana? Buktinya? Buktinya belum, Nono. Itu masih balai, belum dikerjain. Pak RT sampai telat, ini hari baru datang. Kemana aja maksud saya, bener nggak, Nur? Halaman kelurahan begitu balak, bagaimana masyarakat nanti? Udah mendingan lu mau mundur, lu jemaah mertua gua mau dari. Pak RT. Itu yang di luar memang belum dikerjain, bodong tadi disuruh nggak mau. Ya, gua kepret. Siapa? Itu kok kotor. Maaf sih dia. Mengapa budak bareng? Tadi kan Pak RT itu katanya kotor. Lono belum. Iya, memang itu sih emang belum dikerjain, mengenai soal itu mah. Coba kalau dari kecamatan datang malu. Iya kan pernah belum diatur, Pak RT setiap datang telat, setiap sampai bukan waktunya. Kelurah no. Pelurah. Siap-siap, Nur. Siapa? Ya. Dia. Pagi, Pak. Pagi, pagi. Selamat pagi, Pak. Pagi. Pak, duduk, Pak. Duduk. Kumpul ya. Hah? Ya, ngumpul, Pak. Ini ngobrol, Pak. Kebetulan ada orang minta tanda tangan Bapak, suratnya di kantor, Pak. Ah. Ini lagi ngobrolin lagi nih. Kagak nanya. Kagak ngomong kagak apa, yang ngomong saya. Mah, lu maluin banget jadi RT nih. Hah? Kenapa? Kenapa? Kenapa, Lurah? Enggak, barusan dia nanya katanya Ah. lagi ngobrol. Saya bilang Pak Lurah nggak ngomong apa-apa. Ah. Dia tawa. Apa ini? Bang, Ini Bapak. Pak Lurah mau laporan sedikit nih. Apa? Kayaknya yang budek sekarang bukan Pak RT aja, Pak Lurah. Lah terus? Itu tuh Asep Nur. Oh, udah mulai. Pak, betul Pak. Tuh. Pak RT bilang sama saya. Ah. Nah, tuh. Katanya di depan kotor. Nah, tuh bukan dah. Oh, malu-maluin banget dah. Udah mulai lagi nyeksa gue ya. Iya Pak, soalnya emang udah saya udah suruh. Ah. Sudah suruh ngapain? Iya, Suruh ngapain? itu kan kayak enggak lo? Kekayaan apa? Ini saya juga heran, Pak. Ah. Kalau emang sini ketahuan emang dari masih kecil. Iya. Gara-gara penyakit panas nggak diobatin. Ah. Tetapi si Nur, baru-baru minggu ini aja, Pak. Nggak tahu kenapa. Mungkin menular kali. Coba ya Pak Lurah tanya. Menular apa? Sekarang? Oh, memang harus diberantas, Pak, kalau Ya. mama. Mamanya. Itu mesti diberantas, Pak. Mati dah gua. Sapu. Contohnya, umpamanya muntaber. Nah, tuh, ini jauh dah. Itu kalau kita berantas, itu sehat. Tuh, lu Lah, kamu gimana sih lu kan udah beliin pacul. Tolongin apa, Bang? Ini memberantas penyakit segala pacul pacul. Baik, Pak. Ini berarti kalau begini, kalau dia sama dia nih ngomong nggak pernah nyampur. Kagak nyampur Pak. Ya, tapi yang malu saya, Pak. Ya di samping itu kita harus tolongin kalau memang dia ini nggak nyampur, ya kira-kira Mali atau Pebodong yang nyampurin. Tapi saya belum nanya, Pak. Anur, lu emang penyakit begini apa sengaja apa tuh tadinya lu nggak obatin sama penyakit lu Pak RT tadinya? Bukan, waktu zaman perang gua denger bom. Gua denger bom, bom jatuh meleduk. Jadi dia kebeletikan ini nih, granat. Malu depan Pak Lurah. Yang mana nih, yang mana? Ini lagi bilangin dia penyakit lu udah lama mulanya apa gitu saya nanya. Sombong amat Nur lo. Ya ilallah. Kuping orang budek sombong. Ah ini begini. Jadi kalau memang ini udah kumpul, saya memang mau ada instruksi. Iya, Pak. Sama Pak Hansip dan Pak RT ini, yang mana kita akan mengadakan hari ulang tahun Kampung Bengek. Apaan coba? Apaan coba? Anuan apa sih? Tepuk tangan kenapa coba? Iya. Iya kenapa? Ngapa nggak tahu? Pak. Ini jadi nggak mengadakan ulang tahun? Lah tuh coba. Jadi, Kan barusan itu yang dibicarain. Yang tempo hari Bapak bicara. oh. Ini lagi Jadi ngomong. nggak? Lagi ngomong. Jadi, Lagi Lah, ngomong. Kan Bapak udah ngomong. Nah, kan sekarang emang Kapan ngomong. jadi? Jadi, PT. Saya udah kasih tahu pada PT jadi. Tiga nih, nih. Hei, Kubra! Hei, Wah, payah nih. ini dari mana nih temen-temen yang jalan sini? Lu kemana aja nggak lewat rumah gue? Orang kata sekarang ke keliling dulu dong, lain kampung. Marah nih, marah nih. Marah sih kagak, enak ah, marah apa sih? Perasaan kita nggak punya utang sama dia kan, kok dia nggak liwat-liwat. Lu takut gua nggak bayar? Oh bayar, oh jualan. Gue jangan sayuran itu nggak lah, sama lolonya rok gue beli. Mau jadiin apa sih? Kalau nyari rezeki Bang Kuro, jangan suka cegukan jadi orang. Kan kita sering bebanyolan, sering apa, jangan suka marah Bang Kuro. Ini temen-temenan nih, mau pesen ini barangkali nih. Apa nih lo bawa nih? Ah ini, tuh. Barangkali mau nyanyi. Lu sih lah nggak lagi lain yang lu bawa makanan marmut semuanya. Iya, Ini yang bervitamin, Pak Ji. vitamin, vitamin. Jangan daun singkong lagi, daun singkong lagi. Rasanya kan dia ini belanjanya bukan di induk nih. Bukan. Belanjanya mangkat maghrib, dia berangkat ke kebun, punya dagangan jadinya ya. Ya lo. Jagung nggak model begini semua ya, Rok ya? Oh itu mana nih? Emang lu Manis. Bukan yang sekarang orang Selamat pagi. Ini Pak Hansip. Ini salaman sama sama gue sih ya. Kalau boleh saya ngomong, rumah udah pindah sekarang. Bukan pindah, ini nungguin si Kuro sayuran nggak liwat-liwat. Nggak taunya mangkalnya di sini. Apa takut diutangin, apa takut nggak dibayar? Saya lagi bersihin dulu nih, betul ada empang. Saya bersih-bersihin supaya seger gitu. Kan kelihatannya enak kalau seger. Kan biasanya lewat rumah. Kagak sekarang udah berapa hari. Pantes saya panggil-panggil, kagak ada yang nyaut. Ya orang keluar dua-duanya. Saya kalau mau mampir orang habis itu. Ini ngomong-ngomong kalau Pak Hansip kalau duduk belum hari, diri belum hari boleh nggak Pak Hansip? Emang kenapa? Bukan apa Pak Hansip kalau duduk diri di situ nggak kelihatan. Hijaunya sama. Dan nanti orang salah lihat, salah kali ini yang hijau Pak Hansip lagi aja lagi ditawar. Ini Ada urusan apa di kampung atau ada kecelakaan apa kok pagi-pagi RT sama Hansip udah muter. Ini kayaknya kalau saya ngomong kan kurang pantas. Kurang pantas. Karena ada atasan saya. Betul. Iya. Kayaknya mendingan Pak RT aja langsung ke Pak RT. Tapi soal iuran udah beres kan? Wah, itu udah Saya percaya penuh sama Pak Amir. Percaya penuh, Nggak ya? pernah tat. Pak, kalau itu Pak RT aja langsung Pak RT. Saya kan kurang pantas. Ya, ayo makan aja. Udah ngomong langsung itu. Kenapa lo? Mau hajatan? Pak Amir. Waduh, bakal lama bakal ini ya. Ada ini, ada apa namanya? Ini begini Pak Amir. Saya tuh ada amanat dari Pak Lurah. Hah? Ya kan? Undangan belum dapat ya? Sumbangan lagi nih, sumbangan Bukan, lagi. bukan. Udah, apa perlu apa keliaan? Bukan, dengar dulu. Jadi begini, kontes hari ulang tahun Kelurahan Kampung Bengek yang ke-200, Berapa? Yang ke-200 tahun. Tuh, maksudnya seluruh warga ini diundang. Undang makan. Ya di samping undang makan. Jadi gua nggak jadi belanja menurut. Nggak usah. Lah, Saya nanti. siapin semua. Pak Lurah tuh dari saya nih pesennya nih. Pasti dari rumah saya nih. Ada bel tuh. Itu Waduh, hebat banget Pak RT sekarang pakai Ini Pak Lurah. Punya Pak Lurah. Pak Lurah. Ya, siapa? Lurah Bengek emang hebat juga. Iya, Pak Lurah. Saya ada di sini lagi ngobrol Pak Amir. Iya. Ini Pak Amir, kenal itu. Siapa tuh Nirin? Nirin. Ini Kuro. Iya, saya Kuro. Ini Mali, ini Mali. Mali. Coba gua mau ngomong Lurah. Gua mau ngomong Lurah. Iya. Yang gampang, Pak. Itu. Ada. Tenang aja. Sombong orang RT. Sombong sekarang. Enggak, masalahnya ya kita anggap orang penting juga. Jadi kalau telepon di jalan kan kagak mungkin. Iya. Jadi ongkol emang gila ongkol dia mah. Jadi ini ngomong-ngomong boleh saya lanjutin? Boleh. Boleh. Jadi kapan itu kapan, Bang? Saya yang bicara tadi. Hari ulang tahun Kelurahan Kampung Bengek yang ke-200 dimohon seluruh warga hadir. Yang saya anggap di sini katakanlah kalau anak Betawi Blasono, dedengkotnya paling kaya kan Pak Amir. Bunyi lagi aja tarik kagak mau dimatiin sih. Pak Lurah nungguin kali nih. Iya, beres. Belum nyampe. Iya duluan aja. Emang suka bercanda Pak Amir. Ada emang dah. Makanya gua muda aja gua deket dia dah. Pak RT. Emang kalau orang penting Gua beliin susah. jangan takut gua beliin. Kan beliin saya gitu tuh ah. Gua beliin lo. Itu emang itu. Baterai kan, batu Ini baterai. ngomong-ngomong, ini saya mohon dengan segala hormat kehadiran Pak Amir di kelurahan tepat pada waktunya. Cepet dong ya, jangan berbunyi lagi apaan? Itu yang ulang tahun Kelurahan Kampung Bengek itu yang 200 tahun. Iya ngapain? Gua suruh makan doang. Kontes, Ada kontes. kontes. Bunyi lagi. Kontes. Hah? Ada kontes mirip bintang. Mirip bintang. Mirip bintang. Heeh. Bintang apa? Ya pokoknya bintang dari segala bintang film, bintang dangdut, bintang apa aja yang namanya bintang, silakan. Nah, kalau gua bukan bintang, Ya, carinya kira-kira yang mirip sama Pak Amir. Pokoknya dandanan, pokoknya mau bagaimana aja. Bebas. Boleh. Wah, boleh tuh kan nih. Hadiahnya TV 29 in. Kalau saya dikasih sama Lurah. Loh, dari penitia. Berapa in? 29. 29 tanggung amat kurang satu 30 aja. 29,5. Hah? Lah, kagak ada yang TV setengah begitu. Kalau Pak Amir ngikut bisa, saya ngikut bisa. Boleh aja. Wah. Yang penting syaratnya Nah. ada KTP, bukan warga musiman, warga asli Kampung Bengek. Alasnya orang sini, Pak Hansip. Oh, saya Kuro boleh ikut. Enggak kayaknya. Oh, lo enggak Kang. Kalau dari Pala mah susah, bintang apa yang begini Pak Amir? Ada.